حمدا يوافي نعمه ويكافئ المزيد. والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وآله وأصحابه وأتباعه إلى يوم الدين وعلى آله وصحبه أجمعين. Dersa me îro tefsîra Keşaf Sûrê Me'aric ji serî da nîvcûda me hatibû mabû em ê înşallah dewam bikin. Xweda kelamê xwe hezkirina wî, fehma wî, emelkirina pê ji me re, ji misilmana re, ehlê me re nesîb ke, hakimiyeta wî ji me re nesîb ke ya Rabbî. Xwedê me bike ji ehlê Quranê min. Fein qulte ma mewqi'u yubassarunahum Yubassarunahum di eraba xwe de dibe çi? Qultu ez dibêm kî huwe yubassarunahum kelamun mustenef Kelamekî ji ma qeblê xwe munqeta e. Yanî îlîşkiyayî bi ma qeblê ve nîne. Keennehu yakî suala cewaba cewaba sualkî muqeddere zatî îstînafa beyanîye ye îstînafa nehwîye ye. Îstînafa nehwî ku ji ma qeblê munqete îstînafa beyanî ku cewaba sualekî muqedder. Keennehu qale lemma qale sankî wexta Xweda go wela yeselu hemîmun hemîmen. Eqriba li eqribayê sualê nake. Yanî halê te çi ye, dûrma te çi ye, tu çawa be, dûrma te çi be, keşkî bi vî awayî sualê nake. Qîle sorikî awa hate eqlê meriv. Xweda got, Eqriba li eqribayê sualê nake. Hate gotin, Leallehu la yubsiruhu. Yanî belkî nabîne kî heta ku sualê bike. Ku nebîne loma li me sualê nake. Qey wisa hate eqlê meriv? Îcar cewab da got na. Feqîle yubassarûne. Wele ew hevdu dibînin. Yanî dost, meriv, eqreba eqrebayê dibîne. Ê pekî ya çima la yeselû hemîmin hemîmin e? Welakînnehum. Welakîn eqriba eqriba lîteşaxulîhîm ji bo ku her kes meşxûlê bi nefsa xwe ye, lem yetemekkenû mîn tesaulîhîm îmkana wan a ku ji hevdu sualê bikin ew îmkana wan nagihîjekê, îmkana wan nagihîjekê. Û eynî zeman ji vî jî ditirsin. Eceba ez sualê ji merivê xwe bikim ew jî dawa heqekî li min neke. Ev yek. Çimkî di eqrebatî de genelde heq û hiqûq meselesî tê de gelek. Hema rev rev ne çare ye li wê ez ona min bireve nereve min got rev ne çare ye li wê a. Wele çare ne çare mecbûrî tiştê ku tiştê ku îmkana me re negihîjê kê me rîngî xwe dûr dide ji xwe dûrbûyîn jî tê serê me yanî ku mercê xelas nabe. Fein qulte lime cumi'a d-damirani fi yubassarunahum yubassarun waw ceme hum ceme her du jî ceme û demîra her duya jî racê bi bal hemîmîn re ye. Yanî yek jê yubassarû jî racê bal hemîmîn re ye û hum jî racê bal hemîmîn re ye. Çima her du jî demîra hemîmîn? Belê. Wama û ev her du demîr jî lîl hemîmeyn ji bo her du hemîman e û her du hemîm jî mufred in û demîr her du jî bi cem'ê hatine, hîkmetê ku bi cem'ê hatine çi ye? Qultu el ma'na ala alel umûm Ma'na yanî hemîm ne ku eqribatîkî bellî, şexsiyetekî bellî weya Hawakî bellî tê tun. Mana umûmiyetê. Hemîmekî mufred nîne, hemîmekî hemîmekî cins heye meqsûd heye ne wisa? Tabî. Lî kulli hemîmeyîn. Yanî ji bo her ê ku her evê ku du hebê ku eqribayê hev tune. Her du eqribayê hev. La lî hemîmeynî îsneynî sadece ji bo du heb hemîma du heb eqriba tenê nîne. Çiqa eqriba hene Ku yek ji kira eqribayê ê dîn jê re eqriba ye, temamiyetê wan ewana dikevine ber çi? Kevne ber hemîminê, la yeselu hemîmin hemîmenê. Ê piştî ku dikeve berê, meqsed jî umûm e, umûm jî pir e, Înnî la yubassarûne, yubassarûnehum, demîra herdiya jî bi cem'ê hatiye. Ve yecuzu, tiştî dijî em bêjin, îmkanekî me ya wa jî heye, en yekûne yubassarûnehum sîfeten, yubassarûnehum sîfet be. Çawa? Ey hemîmen mubassarîne mu'errefîne iyyahum. Ewan hemîmê ku tê nîşanda wan, tê naskirinê bi wan, iyyahum, ewan hemîmê wan ê di. Wê gavê sîfet e wê gavê. Ya sîfetê wan hemîma ku ewan. Ewan hemîmê ku tê nîşandayîn bi wan tê naskirinê, dost hemîmê wan, mehremê wan, eqrebayê wan, wan tê naskirin. Îca yewmeîzîn, yewmeîzîn, yewmîîzîn, bîl cerrî yewmîîzîn. Divê çi daye têkida? Evran xwe ye. Yewmîîzîn. Ez wela yesel hemîm yubassarûnehum yeweddul mucrimu yewmeîzîn lew yeftedî yeweddul mucrimu lew yeftedî min azabî yewmeîzîn min azabî yewmeîzîn. Belê. Aîca divê ev yewmeîzîn yewmeîzîn yewmîîzîn bil cerrî bi îdafa azabê bal yewmê ba wel fethî yewmeîzîn ew e dîsa îdafe ye ama yewme ji bo hatê îdafekirinê elel bînaî ser bînaa yewmê çima lil îdafetî îla xeyrî mutemekkinî ji bo hatê îdafekirinê ê ku bal îzînê va îz jî mekaniyeta wê di î'rabê de ji bo ku tune ye li ser wezna hefê ye welew kî îsme jî indî ma qeblê xwe jî ku yewme ye mudafê jî mebnî kiriye. Belê. Îca wê gavê çawa ye? Îla xeyrî mutemekkin. We min ezabî yewmeîzîn ya yewmîîzîn ava jî hatiye xwendinê, min ezabîn yewmeîzîn bi tenwînî bi tenwînî ezabîn we nesbî yewme. Tenwîna ezabînê yanî bê îdafe û yewme jî mensûb ku mensûb e mef'ûl e û ji pêş çi va? Ji pêş ezabînê va. Îca ezab ne ser mana. Li'ennehu fî ma'na te'zîbî. Ezab wê gavê îsm masder e bi ma'na masderê ye. Çimkî îsm masder emel nake, em ê bikin tewîmîşê ma'na masderê bikin ji bo ku çi bike emel bike, yewmeîzîn jê re bibe mef'ûlû fîhî. Men. Ya dibê kî ayetê ke lew yeftedî min ezabî yewmeîzîn bî benîhî bi ewladê xwe, zar kurê xwe, we sahîbetîhî bi jinikê xwe, we exîhî bi birakê xwe, we men fil ardî cemî'en summe yuncîhî û evê ku di erdê de ne tev ewana bike fîdye ji xwe re û karibe yanî bike fîdye û xelas bibe, wisa dixwaze ama maalesef wekî hezkirina wî nîne. Mene. Ya dibê kî we fasîletihî letî tuhwî, fasîletuhu çi ye? Eşîretuhul edwenûn, eşîra wî ya en nêz. Yanî ku birî wî, bira wê de tir, pismamê wî ew a. Ellezîne ew eşîra ku fusile anhum ev ya ji wan hatiye hatiye dinyayê ji wan ayrîmiş bûye, tu'wîhî fedummû ew eşîra dema vî merdî dike întîmaen îleyha tê nisbetdayîn bi bal wê eşîretê ve. Ew tu'wî tedummû îtîmamen ya tedummû liyazen biya fî newaibî. Ku di olayikî de, musîbetikî, belakî de, eşîret, qewmiyetikî, şer û pevçûnekî de xwe çi dike? Xwe îltîca dike, xwe bi wan ve digire. Xwe bi wan muhefaze dike di musîbete de. Di belakî de, di musîbetkî de çima tu wisa bi mifredkî dixwînî? He? Min got di belakî de, di musîbetkî de. Çima tu wisa dixwînî? Ya den lews yanî ku ji bo çi ye di di naîbata musîbeta de. Di bela û musîbetnan de. Ah, min cemekî bixwîne. Davêja bi wan wan ve yanî ku bi wan muhafize bike kes xaşî wî nebe. A mana yek. Mene. Îca divê kî wemen fil ardî cemî'en ê ku di erdê de temam wan jî bike fidye ji xwe re, thumme yuncî di pey de îca ew xelas bike, xwe xelas bike. Îca divê ev yun çi? Yuncîhî etfun ala yeftedî. Yuncî etaf ser yeftedî, lew yeftedî min ezabî yewmeizîn awha awha ve fasîletî ve men fil ardî cemî'en sümme yuncî. Belê. Ya telefon kî ji min re tê digere dayî dikim me dikim nakim naçey de. Red bike red bike ez wila em dey heb însan li te godarî dikin. Yedbî yuncîhî atun ala yeftedî ey yeweddu hez dike lew yeftedî ku fidye bide Bi ewladê xwe, pîreka xwe, birê xwe, eşîra xwe, we men fil ardî cemî'en yeftedî thumme lew yeftedî thumme lew yuncîhîl îftîdau ev fidye wî xelas kir. Atfun ala yeweddû ew ew men fil ardî ev ye dibe çi? Nemê? Ya etfa bi ser men fil ardî cemî'en hebû. He, we men fil ardî ce ew men fil ardî cemî'en. Ya etfa bi ser men fil ardî cemî'en. Erê. We thumme li îstîb'adî li încayî yanî ku înca beîd e, îmkansız e. Yanî ewa dixwaze bêje. Yetemenna lew kana haulâi cemî'an tehte yedîhî we bezelehum fî fîdâi nefsîhî, ew temennî dike, dixwaze, ev temennî ji lewê de tê. Evana tev di bin destê wî de bin, di binê teselluta wî de bin û wan teva bide di fîdayê nefsa xwe de, timme di piştî ku ewana tev bide yuncîhî ew ya xwe xelas ke. Nefsa xwe xelas ke. Yuncîhî ev fîda, yuncîhî zalîke ev fidye wî xelas ke. We heyhate en yunciyehu û pir beîd e ku ev fidye wî xelas ke. Xelqê alemê dibê kî kella ev yeweddu ev lew yeftedî av ji vê hezkirinê vazgeçmiş bibe. Red'un lil mucrimî anil wedadî ji wê hezkirina yeftedî bi benî we sahîbetîhî we exî we men we fasîletî we men fil ardî cemî'en A ji vê hezkirina ku tu karibî awa fidye bidî û tu xelas bibî ji vê hezkirinê vazgeçmiş bibe. We tenbîhun û hişyarkirina ala ennehu ev fidyedayîn la ala ennehu şen eve la yenfe'uhul îftîdau ev fidyedayîn ji xwe nikare bide, menfîeta wî jî nade, wela yuncîhî minel ezabî û ji ezab jî xelas nake. Yanî ji xwe nikare bide ku karibe bide jî wî xelas nake, ew ê têkeve ezab. Sima qala Xaliqê alemê ewa bû, Înneha lezza nezzaeten lişşewa, Înneha agirê cehennemê lezza, Înneha agir lezza, Agir Aleve, ale, ale. Agir kî wisa ye, dûman mûman tê tune, sadece pêkî agir e, yanî wisa ew sorayê agir e. Min. Leza. Nezaetun yan nezaeten radike lîşewa. Çermê bedenê radike, çermê serî radike, perçe dike. Îcar bi înna we demîru, demîra înnaayê li narî, raciyê bal agir ve ye. We lem yecrî leha zikrun, zikra agir derbas nebiye. Çima derbas nebiye? Ya tu çi zanî ku ev demîra înnaayê ji bo agir re ye? Divê li enne zikrel edabî delle aleyha. Ji bo behsa edabê kiriye, zikra edabê dere li ser çimkî agir dike. Çimkî edab, edabê en şiddetî agir e. We yecuzu tiştî ewa jî dibe yanî ev jî îmkanekî ewa jî ye. Ev çi? En yekûna damîren mubhemen, ev demîra înnahayê demîrkî mubhem e, tercem anhu el xeberu, demîra cê bi bal xeberê ve be. Înnaha lava yanî demîra ha ew, ew çi ye ku lava yanî ku ew sadece soraya agir e yanî ew pêtiya agir e, dûman mûman tê tu. Ez zonim ku rajê bal qisseyê va bi we dibê, tercem anul xeber û ew demîrul qissetî. Ya demîrul qisse. Ev ya ew demîrul qissetî ew eynî ye. A. Çawa tercem anul xeber û? Demîra înnahayê mubhem e. Înnaha ew, ew çi ye? Lava. Yanî ew, ew agirê ku sadece sotik e. Yanî dûman mûman tê tune. A demîra va ye, racê balî va ye. Ew demîrul qissetî, ew demîrel qissetî. Yaxud de ve yecûzü en yekûne demîren mubhemen ve yecûzü en yekûne demîrel qissetî. Înnaha qisse, olayî, hîkaye ev e. Îca wê gavê ve leza, eger ku teqdîra demîrul qisse be leza îca wê gavê alemul narî, Navê agir e, menqûlun minel leza bi ma'nel lehebî, bi ma'na yanî ew sora ya agir e. Ez olan li binî haşiyekî heye divê yanî ew xeberun li leza ya na în kane demîrul qissetî li'en demîrel qissetî we şenî yested'î cumleten fesîleten yanî ku ev. Lê tevê leza xeberê min tirekî mezûz e seyda. Wexta ku demîrul qisset. Tamam tamam e kerem kerem tamam. Îca wayê terkîba yî wayê ji xwe apo dibêje yanî îca vî ku em pê bikin jî nakin. Tamam. We nezaeten. Mane. Nezaeten xeberun ba'de xeber. We nezaetune ya we nezaetene? Nezaetun bi demmê. Înnaha leza û înnaha nezaetun. Tamam. Xeberê ba'de xeber e. Lî înne. Ew xeberu leza. În kane l-ha'u demîrel qissetî. Eger demîra înnaha demîrul qisse be û leza xeberê mubtedakî mehzûf be weyaxud de în kanet l-ha'u demîrel qissetî wê gavê leza nezaetun. Leza nezaetun. Yanî înne leza nezaetun. Evî agirî agirekî ku radike ha awsa tê gotin. Nezaetun xeberun ba'de xeberî li înne ew xeberun li xeberu leza. În kanet l-ha'u demîrel qissetî eger ha înnahayê demîrul qisse be wê gavê leza mubteda ye çi nezaetun xeberî. Yanî leza îsmê înne ye û nezaetun be xeberî belê. Na leza mubteda ye nezaetun xeberî wî ye cumle tefsîra demîrul şenê ye. Ha tamam. Oldu mu? Tamam. Veya ev nezaetun bi demmê sifetun lehu. Sifetê lezayê ye în eredte lehebe. Ku tu îrade bikî di lezayê leheb yanî ku ew sorguna agir, agirê sor. Îca we leza müennes e, we tenîsû, tenîsa lezayê o tirkî sî ew kî tenîsa çi nezaetun û leza, leza ku bi mana lehebê be, leheb mizeker e û nezaetun tu bikî xeber wiha müennes e. Müennesa çawa dikî xeberê mizeker a? Ya dibê kî we tenîsû liennehu fî ma'nen narî. Seyda, efwen, ev leza, leza bi xwe müennes e, te demîra. Elîfa elîfa tenîsê paşiya wê va heye ya. Îja ku em bên meqsûd ji lezayê leheve. Müsaade bike. Eger leza bi mana lehevîn be, müzekker e. Tam. Erê. Na na. Yani lehev lehev müzekker e ama çima lefzê lezayê müennes e? Ew elîf ne tenîsê sîda. He? Bêla müsaade bike. Tenîsê gerez zahîde ne. Leza müsaade bike Seyda. Leza ew ya bi mana lehev be, müzekker e. Yê ku müzekker be nezaetun xeberî wî be û ew jî müennes e, hem li serê nayê kirinê, îca dibê kî we tenîsû liennehu fî ma'nen narî. Çimkî ew lehev leheva çi agir e, çi ê wê gavê ket û mana agir, ê agir jî müennes e, wê gavê nezaetun müennes be tamamen û yî wî çi hev dibe. Min digot qey tenîsa lezayê re, ser tenîsa lezayê dibe ya. Nasıl e? A. Sîda tenîsa elîf gere zêde nîn be. Seyda. Elîfa tenîsî be gere elîf zêde be. Wê de ne. Gere elîf zêde. Seyda. Yani ev nezaet ne mana agir e ku dê we tenîsû liennehu fî ma'nen narî ya. Ev leza, leza ku mana lehebê be jî, leheb her çendî mizeker be jî di mana xwe de leheb nar e. Ji ber ku leheb nar e, mana wî müennes e. Sera müsaade bike, yanî ku lefzê lezayê ku tu lehebê jê bigirî mizeker e. Tamam. Ku mizeker be nezaetun müennes e. Tu çawa hemil dikî ya pê ku em lezayê leheb be jî leheba kî ya agir e, ewî gavî bû müennes, ew nezaetun müennes e û yî mişer dibe. Ew qas. Tamam. We dîsa bi hev neda fehm kirin. Tiştê Mela Şakir got, tiştê Seyda got ji hev ferqlî ne. Çima Seyda? Mela Şakir divê لأنه في معنى الناري دبي نزاعات نابد معنى النار دابا لزاد معنى النار دايا لزاد معنى النار دابا شو أوجي تانيس سيدا جدبي تانيس نزاعتون مع الناس جدبي خبري ويجي شو فرق أو كإصرارك يتنك أو تانيس أو تانيس. دبي سيدا أبو زمخ شريوا دبي دبي لظا وبمعنى اللهبين به لهب لفظ اللهب مذكره ونزعتن كو خبري ويبه ويا صفتي به مؤنثه حمل ندرسه يا جواب دا ابو زمخشري دبي حالا دبي چما دبي دبي چونكي اللهب لهبا ناريه او حالده ديسا بو آگل بو مؤنث كو بو مؤنث نزعتن مؤنثه ويمشي او معناه بيه. أو رفع على التهويل يا أب نزعتون مرفوع لساب تهويلي تهويل. أذكار تشكيلي بيجم شما مثلا دبيجة أو صفة لو إن أردت اللهبة يعني نزاعته تدكي صفة لزاي شما لزاي دك اللهب چونكي صفات جي صفة راناي صفات جرجي اسمي راونه إيه لزا بخوش صفته أما دبي أو صفات بمعنى اللهب بمعنى اسمية جمالكم بمعنى اسمية إجا جوي اسمي را إذا مساعدة هلا سيدا لذا بيجو علم للنار. ها يا علم للنار بوبيل ويقابل نزاعتن تركي صفات هي ويمش تبع تركي تشي تبع ويمش يدبع ما نسى ما نسى آقره. نعم. إذا كدري منخول من اللذا بمعنى اللهبي بمعنى اللهبينية إذا قابل نزاعتن يتشوى حمل كل شري إذا أو لهب لهب آقره دي حمل بقى معناه قرآن تشكي دد بما ظلامت ما قاعدة أبا يعني صفات جه صفات رناي يعني كنت صفات كي صفات كي ربينا جرا أو صفات أول كموصوفة تجمع صفاتية درغي تكي علم هيجا كنت بي صفات جرابيني شلا مساعدة كي وقتك علم الناري به علم ما علم يعني إيش اسم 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 إيه مريك هي علم لون مساعدة كي وبمعنى لا إما ديسا جي اسمه هل جي اسمه ديجاني كنت المعنى لهبين بمكي صفات تقدر صورن ذلك يا بصورن ذلك أو نعم تمام. وقرئ نزاعة بالنصب على الحال المؤكدة تبقى حال مؤكدة أو على أنها متلظية النزاعة. Mutalazziyetun nezaet. Ew ya ku nezaetan tu nesê bixwînî dibe halê muekkîde ji pêş çi ba? Ji pêş lezayê ve, tekîda lezayê dike. Çimkî leza agir e, nezaet jî wesa wî daha wî şiddetlî dike. Ew ela enneha we ya xwe de ev leza îcar tirkî leza nezaetun mutelazziyetun nezaeten. Îcar wê gavê hale ji pêş demîra çi va? Leza bi mana mutelazziyetun e, hale ji pêş demîra ku misetirê çi ye di mutelazziyetunin de nezaeten bi hal ji pêş wê demîrê va. Weya ew alel îxtîsasî ya ev nezaete mensûbê li ser îxtîsasê ye lî tewîlî ji bûna qorqunçtiyê ji bo tewîlê re. Îcar nezaeten lî şewa. We şewa çi ye? El etraf. We cem'u hem etrafê însana re tê gotinê, terefê destê meriv, lingê meriv yanî ê ku teref de ye, orta bedena meriv na. Ew cem'u şewatîn. Şewa cem'u şewatîn e. Weye şewat çi ye? Celdetu re'sî. Çermê serî ye. A vî agirê anika tenze'uha. Çermê serî jê dike. Tenze'uha nez'en, Nez'e dike bi nez'ekî, fetertîk tîkuha û jê dike, qel'e dike, timme tu'adu. Can nêka dîsa weka xwe dibe û dîsa pê dikeve û ew dike, jê dike. Yanî karê vî agirî jêkirina çermê bedenê ye û çiqas çermê wî jê dibe, dihele, can nêka teze dibe. Yanî ew eynî wî çermî teze dibe, ne ku çermekî dî teze dibe. Çimkî ew çermê ku guna kiriye ê vê dîne. We ted'û mecazun ted'û men edbere. Ted'û dame ku agir gazî ke. Agir gazî nake, îca mana gazîkirina agir çi ye? Ted'û mecazun an îhdarîhîm, mecaz e ji îhdara wan ehlê cehennemê, keenna sankî ev agir ted'ûhum gazî wan dike bê were were. Di dinya de hûn qarşî Xwedê dihatin û mêr bûn lo û çima direvin? Fetehduruhum û wan hazir dike, sankî wan hazir dike. Ted'u men edbere yanî ku çi tehduru men edbere wan hazir dike. We nehû ted'u bi mana tehduru be, benzerê viya qewlê zîrimme, qewlê Mecnûnê Leylayê ye gotiye, gotiye çi? Emsa biwehbeyne mujtazen limirtaihi min zil fewarisi ted'u enfehur ribebu. Ted'u enfehur ribebu. Emsa geriyaye evê be'îra hanêka, deva hanêka bi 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 wehbeynî bi wehbeyne geriya li wehbeynî mujtazen derbas dibe li mirte'î ji bo çayîra xwe re de îca ji ku derê tê derbasî wê derê dibe min zîl fewaris ji zîl fewarisê derbasî wê derê dibe ted'u enfehu errebebu yanî tehduru enfuhu hazir dike pozê wî errebebe giya hazir dike yanî ku çi giya hê nû şîn dibe giyaya rebeb giya hê nû şîn dibe ê giya dirêj nî me rû nû şîn me ji bo deve eger heywan e çiye devê xwe bavê kê pozê wî heywanî mecbûr li xweliyê dikeve wekî ku pozê wî wî xweliyê çi dike wê giyayî hazir dike ted'u mana tehduru. Wa qewluhu, eva ted'u enfe enfe enfuhu rebebe yanî ku tehduru enfuhu errebebe pozê wî giya hazir. Ev mana wî. Şairkî din jî gote we qewl û qewlê şairkî din jî ev dibêje. Divê leyalîye lehwî yabbînî feetbe'uhu keennenî daibun fî gamretin le'ibun. Wela dibê leyalîye şevê min el-lehw. Şevê min ew û leystik bû, başqa tiştî nîn bû. Dibê îca evê lehwa hanêka jî yatîbûnî. Yatbînî seyra yatbînî yatbînî. Yatbînî ya min sew dikirim xweş min re xweş dihatî. Ez wilan leyalî el-lehw yatbînî yanî lehw eğlence min dawet dike. Di şevê de min dawetî dawetî xwe dike. Xweş dihata kêfa min jê dihatin yani. Feetbe'u ecin feettebi'u ya feetbe'u. Seyda yani Seyda yatbînî yani deanî ha. Taba yatbu deahu ha. Min dawet dike. Leyalîye el-lehw yatbînî yani mana yed'ûnî hazir gazî min dike. Yani yed'ûnî Seyda yani yed'ûnî leyalîye el-lehw û feetbe'uhu. Keennenî daribun sanki ez darib bûm fî xemretî di noqkirina avê de û le'ibin ez tê re dileyîstim ji xwe re. A wisa kêfa min jê re dihat. Eva yatbînî mana yed'ûnî ye. Yanî mana ku yed'ûnî yanî yahdurûnî. Bi wê manayê. Yahdurûnî. Ve qewlu Ebî Necm. Û qewl gotina Ebû Necm jî. Çi gotiye Ebû Necm? Gotiye, Teqûlu lirraidî e'şebte enzilî müstezidun müste'sidun zibanuhu fî gaytelî. Ancak teqebbelî müste müste'sidun zibanuhu yanî dirêj e, qalind e, zibanuhu yanî ew zer'a wî, ew giyayê wî filanê wî qalind e tam kemala xwe dîye. Fî gaytelîn wisa di ewekî de ne, di qarişimekî wisa yê ku pir e yanî wisa qalind e, gur e. Teqûlû lirraidî digo ji raidê re, raid çi bû? Raid ha raid ellezî yetlubul mae vel kele ji raidê re digo e'şebte enzîlî yanî ku tu leqayî giya bûyî lazim bibe were ciyê giya û heywan û çayrî ev der e. Ava ku dibê çi diraneka da jî îstîşar. Îstîşar bida ser çi ye? Belê. Îstîşar di vir da. Li gor îstîşar ser çi ye? Îstîşar li ser çi ye? Îstesede zer'u mana na teqûlu lirraidî e'şebte e'şebte ser e'şebte. Ser e'şebte. E'şebte yanî ku çi? Yanî wecebtel eşbe, uşbe. Aynen, aynen. Tu mewcûdî giya bûyî, nazil bibe were va giya li ra pir e. Belê. Asbahte ez wan. İleyye, ileyye ya kafir. Asbahte dexelte fi subhi. Awsa yani ya. He? Yani dibê asbahte yani dexelte fi subhi. E'şebte dexelte fil eşbi. Awsa. Ew hemza wê hemza ew kê ha. Seyruretê ye. Teqûlu, agir dibêje li hem ji wan re, Îleyye, îleyye ya kafir, ya minafiq, were bal min ve, were bal min ve, nereve, nereve, wa ez vira me, hevalê te me, ez ji te hez dikim, kêfa min ji te re tê. Elîyazû bîllah ya Rabbî tamam. Mele. Qîle, qîlekî gotiye agir, ted'ul minafiqîne wel kafirîn, gazî minafiq û kafira dike, bi lîsanî fesîh, bi zimanekî fesîh, sime tel sime telqatuhum iltiqatel hebbî. Seyda sime teltaqituhum, teltaqituhum iltiqatel hebbî. Teltaqituhum wan ji erdê hiltîne iltiqatel hebbî wekî Seyda em vin berev dike berev. Berev dike wan berev dike. Ku mirîşk tenê genim ji xwe berev dike hiltîne ew te ji re dike. Feyecuzu en yexluqallahu teala fîha di agir de kelamen û teala di agir de xeberdanê îcad bike tê de dike. Kema yexluqu çawa Xweda xilq dike fî cilûdihim we eydîhim we erculihim û esmaê wan û destê wan û lingê wan roja qiyametê xeber didin ya û teala enteqenallahu lezî enteqe qal kule şeyîn ku dibêje ayetê kerîme. We kema xeleqehu Eyyê îca tişkî nexweş kir ha. Çima? Şimdî kelamê Xweda ye. Min. Kelamê Xweda mexlûq nine. Îca dibê kema xeleqehu fî şeceretî. Kelamê hej Hezretî Mûsa re ku Xwedê Teala di darê de Xulqa kelam di darê de kir û wisa re Yanî da Xweda darê da xeberdanê. Yanî ji ber Xweda va darê xeber da. Xeleqe û xulqa kelamê kir fî şeceret. Yanî kelam mexlûq e. Halbukî ne wisa ye. Ha eh rast. Ne wisa ye. Belê. Ve yecuzu en yekûne dua zebaniyetî. Seyda di berê de jî feyecuzu en yexluqallahu fîha kelamen. Ma en yexluqe. Kema yexluquhu culuduhum kema yexluqu fî culudihim ve eydihim xulqe ve erculihim. Ez ya temam destê wan de xulq e ama kema xeleqehu fî şeceretî ne wisa ya. Ew kelam ne kelamê ebdanî ne. Ne kelamê ebdanî ne. Belê tamam xweş. Ve yecuzu en yekune dua zebaniyetî. Ev ted'u gazîkirina zebaniyê cehenemê be. Belê. Ve qîle, qîlek gotiye, ted'u mana çi ye? Ted'u yanî tehlek. Tehlek. Mana hîlak. Min qewlil erebî da'akallahu yanî ehlekek. Xuda te beyîne. Belê. Qale şairê gotiye, îca dua mana heleketê, ehleketê dê belê. Da'akallahu min reculin bi'ef'a. Mus bi'ef'a. Îza namel uyûnu seret aleyka. Uyûnu seret aleyka. Aleyka belê. Dibê da'akallahu yanî ehlekekallahu Xwedê te be hîlakê min reculin yanî ehlekeke reculen. Yanî min rejîn temîz e mecûrê bi minê hatiye temîz zanê be. Da'akallahu min recul yanî da'akallahu recul yanî ehlekekallahu reculen yanî zilam olara Xwedê te be hîlakê. Te te be hîlakê bi ef'a bi manekî îza namel uyûnu wexta ku çav rakeve seret û evî manê aneka sîrat bike eleyka li ser te hicûmê te bike. Belê. Yanî Xwedê te Dua bi mana helekê. Belê. Ama dua bi mana helekê ye. Daakallahu ehlekekallah. Belê. Dibe ku vê manayê be jî. Belê. Ted'u men adbere. Belê. Anil heqqî. Ê ku dinya de ji heqqê, ji Quranê, ji riya Muhammed aleyhî selatu weselam mişa xwe daye ayên nişkiye, a ev cehenneme, ev agirê anêka gazî wan dike. Belê. Ve tewella anil heqqî, anhu ji heqiyê jî pişt ziviriye, pişta xwe daye kê. Belê. Qul ya bu gazuna. Belê belê. Ya ted'u men adbere ve tewella ve cema'a few'a. Belê. Cema'a mana içe cema'al male mal top kiriye pere, zêr, cîb û ji te re bêjin awro filan fecealehu fî wi'aî kiriye kîsekî ve kezenehu û ji nava xelkê daye alî û xizne kiriye di banqe de ya timîş kiriye ve yaxud di qasê de ya timîş kiriye ve lem yueddî zekate vel huquqel wacibete fîh ne zekate wî daye ne û heqê tê re ferz e. Belê belê. Nedaye ve teşaxele bî bi viya meşgul bîye anî dînî dîn nê xwe jî bi cînaniye ve duye û wisa qure bîye bi îqtîdaî Bise ez olan bise. Vî malî ve tekebber. Bîna xwe bide çişkî bîna xwe bide. Belê. Ve yanî xwe qure dike bi topkirina wê û kîbrê dike. Belê. Esabekum Allah xeyrên kesîra Xwedê xêra te mezin ke qurtkî av bixwe ez wila.